Leto kumene kondekwa matanda usiku wathawu kupeza chitika kwatiye matanda tukukuzani kukhasula mabenchi mashopu ndi zina zotero chifukwa kuti mademo wanena kuti aluza zisankho koma nkhani si imeneyi inali mademo yanthetsa anthu obwera achoke so nkhani yake ndi imeneyi anthu akumwera ndi anthu ena onse obwera achoke so kunali kuononga monga maoneramo kulibe chinthu chabwino kuno chonde mabungwe ndena ote mutithandize kuti tithandizike bwanji timayesesa kudandaula ku polisi kuti kumasizi plaso kanthuso komwe swaye monga maoneramo phwasula zonse zikuoneka papazi konso kutha kuona mene kuphwasula kulibenso chabwino ya so amabungwe tithandizeni kuti titetezeka bwanji ndifa Malawi soka makambeni Cliff Chinyama. Lero tifuna tilankhule nkhani ziwiri zitatu zomwe zikuchitika m'dziko mwathu muno. M'dziko muno mukuchitika zinthu zambiri. Anthu ayamba kutuluka m'dziko muno amene anali connected ndi boma ili. Anyamata azikwanje ambiri athawa m'dziko muno kumapita dziko lija la South Africa. Ababa malondera dzana taonanso akukwera ndege kutuluka m'dziko muno. Dzuloli taonanso Namandwa weniweni mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera akweranso ndege ndi kumapita. Funso nkumati mina ndiyambe ndi Lazarus Chakwera ananena kuti pakhala handover akonzeka kupanga handover yabwino. Ndodo ichayo chimpeni chichacho kukachipereka. Kodi izizi zachitika? Anyway, sitingapite mozama kwambiri chifukwa chake komwe apita iwo sitikukudziwa, nthawi yobweranso sitikuyitani kuti sitikuyidziwa, koma ndithu chonena kuti olo Malawi atha kukhala ndi funso kodi handover yabwino ija ichitikadi? Ndikhazika kwambiri kwa anyamata azikwanje mina mwa mmodzi mwa iwo muno amene wathawira ku South Africa. Izi ndiye ndi chitsimikizo chonena kuti ife anyamata amene timagwiritsidwa ntchitofe tizikhalani nzeru. Zakachitidwe ka zinthu tikhale ni nzeru zakasapotedwe. For some time kusapota kwa nzeru ndikuyenera kuti uzipereka upangiri wabwino kwa chipani chomwe mukuchitani kodi mukuchisapota, osati kuonesa mawanga ankhanza. Lero tikunena kuti anthu amene tikuwaganiza kuti athawa akuluakulu akukwera ndege andi kopita kwawo sikungakhale pa South Africa, akupita maiko atali amene sali ndi chitetezo chokwanira. Nzanga iwe ndine waona kuti zathina pothawira pako ndi pa John pomwe pa komwe kucha komwe anthu ankatani kodi ankakuwakuwa Malawi ankalankhula zoyipa za ulamuliro wachani kodi wa MCP ucha, komwe kucha Malawi ankakhumba kunena kuti ineyo ife ndithu tizanyamuka ku South Africa kunoko kupita ku Malawi ko tizangophulisana basi izangochitika kuyamanya anyamata ku South Africa amene ankayipidwa acha. Ndiye iwe wapanga zoyipa kunoko ukathawira South Africa omwe utha kuzisingasinga kuti pamene papa iweyo ukuona ngati waziteteza kapena ukupita m'manja mwa mikango. Chifukwa mwina kunokotu ukanangopezeka pa maula pomwepa kapena iye kuzomba kapena kuchichiri m'manja mwa prison kamoyo kalipo, koma wapanga zoyipa kunoko
ukuthawira ku South Africa. Ku South Africa kuli Amalawi ochuluka kwambiri amene ankadana ndi ulamuliro uwu, amenenso ena athawa kuthawa ulamuliro omwe wangupitawo. Zikathawa choyambirira kuti tiyambe kusinkhasinkha kuti machitidwe athu a zinthu achinyamata azikhala ozindikira. Amunu oti ku South Africa mwathawirako kumeneko kuli Amalawi ena amene anathawa dziko lino amene inuyo ankathawa inuyo mukuwazunza. Ambiri ali kuti kumeneko ku South Africa mwathawirako kuli Amalawi amene amayipidwa akamamva kuti dziko lawo pala kagulu kena kaje ka anthu kamene kakumatenga zikwanje kumakanate ma anthu. Amalawi ena akuyipidwa ali kuti kokoti mwakayapeza kumeneko. Ndiye inuyo mukuona ngati kuti ubale wanu ku South Africa ndi anthu amene wawa, ndipo ngati pa social media panachuluka anthu olankhula kudana ndipo mailira Lazarus Chakwera, ndiye ndi ku South Africa momwe mwathawirako. Inuyo muli ndi chikhulupiriro kuti mwathawira inu kumeneko muli safe kupanga zinthu zongopangapo. Tilibe malo eni okuti tikapanga zinthu zotitha kuthawira. Ndi izi timanyamuka kangozipereka tokha. Kwa kumeneko ndi chimodzimodzi kuzipereka. Mwazonse izi zikungofuna zilipatse chiphunziro kunena kuti tikamatumikira mabwana awa, tikamatumikira azisogoleriwa, tizitha kuzindikira kuti pali kusiyana pakati pa iwo ndi ifeyo. Ngati akuruza kuti tiziyatumikira zinthu zonena kuti tidana ndi mtundu wathu, tidana ndi Amalawi ambiri, tiziziwa kunena kuti ifeyo kothawira kwathu kuti vuta. Ngati tayenda ife ndi kuti tingochoka kuno kupita pa Zambia kapena Mozambique kapena South Africa mwe tikunena Zimbabwe, pomwe iwo aja amapita maiko Dubai imene, apita America imene, ife nkumangozungulira pa mulomo wakapo. Sizoyenera kuti tikamakhala masapota tizionesera nkhanza kwa Amalawi. Zifukwa zinafikapo, munafikapo zotendaso zokuti boma litha kutengedwa summaganizirako kupanga nkhanza amene mungathe kutani kuti mungathe kupangira. Lero zili kuti dziko lakutanini kuti lakukulirani. Kulankhula amene mungathe kulankhulira lero akasakula lili kuti dziko ili lakukulirani. Nkhawa zilibi, anthu oti muli ndi banja, muli ndi ana, zakusongonezani. Azanga amene timati ndithu ifeyo tinkankana tikulakula pakamwa pakutsutsana ndi ulamuliro uwu, nthawi yakwana tipereke upangiri wabwino kwa ulamuliro omwe watani kuti walowawo. Osatinso tibwereze zokhazokha zija zomwe ankapanga anthu kuti achoke nazo mbomazi. Tipange zinthu zosiyana. Tipereke mwayi kwa chipani chomwe ife timachitani kuti timachisapota, kuti chisangoyang'ana 5 years chiyang'ane zaka zambiri kusogoloko, chikhazikike. Kuti chikhazikike ni machitidwe athu achani kuti azinthu. So ndikhulupirira kunena kuti chipani cha DPP ni masapota ake chipanga zinthu zosiyana ndi zomwe zinkachitikazi. Chiyembekezo tili nacho chonena kuti tikuyenera kulandira zipatso zabwino, chifukwa anthu anasangalalatu nsanje tuchitipa kusangalala. Moti kusangalala kwa anthu umene kuja sikukhala chisoni. Tinacho chikhulupiriro chimene chocho. Zinthu zisintha. Ngakhale tikuyenera kuti Amalawi timvetsesane kuti zinthu zikuyenera kusintha pang'ono. Olonkazi amene luka mutengatu atangopezeka kuti mmawa mwake akunena kuti ndikupita kusikelo, udabwa. Pakuyenera pakhale process yabwino kuti ayi ndithu
apatu zikuoneka mezi iradu yarani kuti mwezi uri watatu ine sindikupanga mwako rumazuwa kuti I think ndeti ndine osangona kuti abasi ngolowa mu nyumba lero mawo kamve kuti ankazi ali ndi chani kuti hayi tifase ndithu tifase ngati Amalawi tilandira zabwino zomwe anatilonjeza Profesa Arthur Mutharika zichitika tisakhalenso ndi puma logwedeza ena awa tikudziwa kuti ayambirira kumeneko ndi mbali imodzi yotani kuti yolira tateni tiziyatani kuti tiziyayang'ana osayiwala nkhani yanga yayikulu lero inalena kuti kodi handover yabwino ija ichitika enewe tisalankhule zambiri achakwera angotuluka kwapita iwo sitikudziwa tayo. And these are facts that I'm saying we have seen. When I say we got this, I mean WEGOTTHIS. We got this. Kwa nthawi ino ndimafuna ndingoperekapo maganizo anga pa nkhani ya 7 days. 7 days yomwe inayikidwa m'malamulo kunena kuti president amene wangosankhidwa kumene aziyembekezera 7 days kuti alumbiritsidwe. 7 days imeneyi ndi yabwino kwambiri andi ndi yofunika chifukwa chonena kuti MEC izikhala ndi kukonza china chilichonse chomwe chili chotsamwitsa kaya ni milandu ikonzekere milandu yonse yomwe anthu adandaula kukhuzana ndi chisankho president asanatani kuti asanalumbiritsidwe. Koma ikupangidwa abuse 7 days imeneyi ikupangidwa abuse chifukwa che tikuona ndikhulupirira kuti poyika anawunikira kunena kuti azikhala akulongosola china chilichonse chomwe chili chotsamwitsa pa zisankho zomwe zinachitika then alumbiritse president. Lero tikuona kuti 7 days imeneyi anthu amba kuyigwiritsira ntchito kusolola ndalama zaboma, kupereka ma contract afegi, ena amene tikuwaganizira kuti anapalamula milandu, amene akuzimva kunena kuti ya ikena kake pa ine sindinayendese zinthu bwino ayamba kuthawa mpata pamene ukuperekedwa pa 7 days omwe. So tikufuna kuti lamulo limeneli liunikidwe chifukwa che lamulo always nthawi zonse limakhala labwino pa ma areas ena komanso limakhala loyipa ma areas enaso. Apa lamulo limeneli laonesa kuyipa kwake, ili lidalionesera kuyipa kwake panopo chifukwa che kwani anthu apereka danga kwa boma lomwe likutuluka kuti libe ndalama chifukwa che adakali mipando, adakali m'maofisi mwawo sanachokemo akupanga chinechi chomwe angatani kuti angapange. So kwa ine lamulo limene ndikuliona kuti liunikiridwe, lizionongesa chuma cha boma. Lero likuona anthu akutuluka koma chifukwa chonena kuti palibe chowatchinga sanayambe kufufuzidwa pa nkhani ya milandu akuthawa, andi palibenso amene angalese kuti asatuluke chifukwa cha kutuluka monga ngati iwonso kuti ali pa mpando. Palibe amene angalese mmene amatulukira kupita mayiko akunja akutuluka 7 days imeneyo zikuchitika within 7 days. So 7 days imeneyo kupereka mpata 7 days imeneyo sikuthandiza Amalawi koma yapereka danga kwa anthu oyipa kuti apitirire kupanga zinthu zoyipa. Lamulo limene likuyenera kuti liunikidwe latalika masiku amene waatalika. And in 7 days imene mutha kupangika ziwembu zosiyana-siyana. Sitikunena kuti ndiyolakwika mmeke kuunikira chisankho bwinobwino kuti pofika 7 days ndi zinthu chabwino
koma always ku Malawi zinthu timakonda kumazilandira mwaudyo chifukwa ndi azisogoleri aupandu amene amatumikira samapita kukatumikira a Malawi amapitiramo upandu ndisono akupezerapo osomwayi kupitiriza upandu wawo sili kutithandiza lamulo. Mukapita ushopu nkuwabwerera nazo nhiro zachimanga kuti kaya chipaka yarani koma tipisa nayo ndithu pisa nayo ndithu matizoya kunya ndithu njalayo boma la TV lichipitsa tikudya chimangano chochipa zake tikanyera ndi TV DPP ya chimanga ibe chimanga Mosera. ngoti patsa kumene ndule chirija tilabo vorera mbala kuda zakale kale mbala kuda ndambala yo ngwathu pano pa ndirundi yani chimanga ngwathu inu yanu murembelo ntima mungu yathuyo izizo chimanga yonu ino mwenera murembelo ntima urembelo kwentiyani kwacha jambo vorera TV 2030 kwadi mpingo ine ndino katolika mkundumilizo kulileka kalowe sisepi ngari katolika jira zo sainilana ndi malamulo ndiye kuli bwile mpitirize mpingo angao ngari katolika phwanya malamulo sibolo nayo upitiriza mpingo angao basi ukozo kusojeletsa ka pali mipingo kumwamba songa kalowe ni phwanya mpingo chifanya mpingo kuno utsani kumpingo ano inasa kundipira kumpingo wanga munthu sangandumiza kuti tuluka lowa kuno palibe pali mipingo inaliori inde nkudi iwe asunga ndikakamiza kuleka izi biyichira izo ai wajeba wajeba songa ndumirize olo wanga amene olo kundumirize singachi iyakire zimene yafuna ineso nkire zimene ndofuna alese chipani chake basi democracy inde zipani zambiri bwa koma tsopano pazipani zambirizo pali zipani zina zimene bezili zoti nzokagitsa munzochitika koma zimayenda mkatikati zimayenda chisaukatu chipani chichatu tsopano chisauka chifika ngati UDF ngati UDF idasauka mdaiona kuti idasauka UDF idata sinato nwake banji inabwera ulendo inabwera koma tiana rokhatu ntimetembezeka pa misonkhano yawo tiana tinono. Hey y'all, come look at this. Chimeta bwera pano ndikudzatsindika kuti ife Malawi Congress Party chisankho ichi tikuwina ndife. Tikuwina ndipo tikuwina. What are you saying? What are you saying? Tinaeno kala follow pano koma enawo ali mmakomiti okonzekera ukalumbiritsa achakwera. God have mercy upon us. Tikunena pano takonzeka kaya muti mabasi kaya kuti tidzanyamukira kuti. Koma enawo akukonzeka. Yeah.